Embaixada Japaun iha Timor-Leste, Kimura Tetsuya, aprezenta ajenda rua ba xefe governu, ida kona-ba Simeira ASEAN Japaun nian, no seluk mak kona-ba senáriu reuniaun bilaterál entre governu rua ne'e. Enkontru ne'e realiza iha segunda-feira, loron 11 fulan Dezembru tinan ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Kimura Tetsuya, hato'o boas-vindas husi governu Japaun ba Primeiru-Ministru ne'ebé sei hala'o vizita ba Japaun iha loron 14 fulan ne'e. No iha enkontru ne'e introdús mós ajenda rua kona-ba Simeira ASEAN Japaun nian, no mós kona-ba senáriu ba reuniaun bilaterál entre governu rua ne'e nian. Iha Simeira Espesiál Japaun ne'e hamutuk atu kria futuru ida ne'ebé bazeia ba parseria sira-nian, ne'ebé sei iha xave prinsipál tolu, mak hanesan pás no estabilidade, interkámbiu pesoál, kulturál ba kapasitasaun ba jerasaun foin-sa'e Timor-Leste nian, inklui fó kriasaun ekonomia no sosiedade futuru. Governu Japaun sei hato'o medida foun kooperasaun nian, inklui reforsa harii kapasidade, adezaun Timor-Leste ba ASEAN, no informasaun detalle sei divulga depois de enkontru bilaterais entre governu rua ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.